Yn mis Mehefin, mi fydd pobl yn teithio bob rhan o'r wlad i fod yng nghyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Pan ddaw yr amser, mi fyddan nhw'n dod yma i'r llecyn godidog yma yn Nant Gwrtheyrn yng nghyfundeb Llŷn ac Eifionydd. Hen bentra chwaral ydy hwn yn Nant Gwrtheyrn, ac yn y tai yma yr oedd y gweithwyr yn byw. Rhai blynyddoedd yn ôl mi oedd y lle'n disgyn yn adfeilion. Nes i ryw rai gael y weledigaeth o droi'r pentra'n ganolfan iaith genedlaethol. A dyma nhw'n bwrw iddi. A mae'r rhan fwyaf o'r gwaith wedi cael ei gyflawni. Mae Nant Gwrtheyrn yn ôl yn bentra byw. Ac i fama da ni'n dod i gynadledda. Mae popeth da ni angen ar gyfer cael cynhadledd lwyddiannus yma yn Nant Gwrtheyrn. Ar y chwith i mi, da chi'n gweld tŷ lle mae yna ystafelloedd. Digon o faint i ni fedru cynnal yn cyfarfodydd. Ac yn ar y dde mae'r ganolfan newydd sydd wedi cael ei hadeiladu. Ac yn fanno bydd y prif gynadledda a'r bwyd yn cael ei weini. A wedyn tu ôl i mi fama, mae yna lain werdd. A'r gobaith ydy byddwn ni'n codi marci yn fama ar gyfer y dydd Sadwrn, pryd y byddwn ni'n gwahodd eglwysu'r gogledd i ddod i beth ni'n alw ar hyn o bryd yn ddiwrnod bach i'r brenin mawr. Yn fama, da ni gobeithio rhoi y marci. Ac fel y gwelwch chi, mae yna ddigon o le yma. Wrth gwrs, da ni gobeithio am dywydd braf ym mis Mehefin. Ond hyd yn oed, os na gawn ni hynny, mae eisiau cofio rhywbeth ddudodd un o'r bobl leol wrthon ni. Pan mae'r haul yn tywynu, mae'n braf yn Nant Gwrtheyrn. Pan mae'n bwrw glaw yma, mae'n dal yn braf yn Nant Gwrtheyrn. Cael dau goffi falle. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Wel, da ni yng Nghathri Meinir erbyn hyn. A fel gwelwch chi, dwi wedi suddo i mewn yn soffa ledar yma, tra chyffyrddus. Mae yna goffi da yma, a chroeso gwirioneddol Gymreig gyn staff Nant Gwrtheyrn. Mae'r rhai chi ddod yma, i chi gael profi'r rhai dosdach eich hun. Dyma ni rwan wedi dod i'r brif neuadd yn yr adeilad newydd, ac fel gwelwch chi mae hon yn ystafell eang. A mae'r byrddau wedi cael ei arlwyo, mae'n digwydd ar gyfer priodas, ond ni'n meddwl ar y dechrau bod nhw wedi clywed bod ni'n dod. Yn ystafell yma, y byddwn ni yn cynnal yn cynadledda ac yn bita. Ac os da chi'n gofyn i chi'ch hun sut maen nhw'n mynd i wneud hynny, cynnal cynhadledd a bita yn yr un stafell, mae yna i ofn i rai chi ddod yma mis Mehefin i weld, oherwydd mae staff Nant Gwrtheyrn yn brofiadol iawn ar ddelio hefo sefyllfaoedd fel y. Mae rhaid mi ddeitha chi am chwedl y Nant. Mi o'na ddau gariad Meinir ar Rhys, a mi oedden nhw'n mynd i briodi. A'r hen arferiad oedd bod y briodferch yn mynd i guddio
a'r priodfab yn gofo chwilio amdani a dod o hyd iddi ar gyfer y briodas. Wel, mi ath Meinir i guddio, a mi ddiflannodd. Doedd na neb yn gwybod lle oedd hi wedi mynd, ac o'r Rhys yn torri galon. Beth amser yn ddiweddarach, mi ddaru na felltan daro coedan dderw, a hollti'r pren, a tu mewn i'r goedan yn cuddio yr oedd sgerbwd Meinir. A mae'r pren derw yma wedi osod yn y nant i'n hatgoffa ni o'r chwedl hwnnw. Mae yna rhyw fath o orsedd i fyny fama. Ac i ddweud y gwir tha chi, dwi'n dychmygu mai ym fama y bydd y llywydd yn dod ista. Ac ar un llaw iddo fo fama mi fydd y darparlywydd, ac ar y llaw arall, os bydd yna ddigon o le i'r tri, mi fydd y cynlywydd. A mi fyddan nhw'n ista fama yn edrych ar yr olygfa yma sydd o'mlaen i rwan. A mae chi'n olygfa arbennig. Mae'n anodd meddwl bod yna olygfa cystal i'w gweld yn unman yng Nghymru. Byddwch yn onest, mi ddari chi feddwl am fyny bach rwan bod ni wedi symud i'r westru grand yng Nghaerdydd yndo. Ond yma'n y nant yda ni o hyd. Mae'n foethus iawn yma fel y gwelwch chi. Mae'r stafell yma'n nodweddiadol o'r stafelloedd sydd yn cael eu cynnig yn y tai i ni. Mae o'n lle cyffyrddus, mae o'n lle braf. Lle deniadol iawn. Dwi'n edrych ymlaen i ddod yma i aros, mi ddyla chi hefyd wneud pwynt o ddod i fod yn rhan o'r cyfarfodydd blynyddol. Dyma sy'n eich disgwyl chi, noson dda o gwsg, a dim traffig tu allan i'r ffenest. Rwan ta, rhywun eisiau paned? Wel, maen nhw'n dau braf. Mae'n hyfryd tu fewn. Maen nhw'n glud, maen nhw'n gyffyrddus. A gylwch, mae'n ymddangos bod nhw wedi dechrau paratoi ar yn cyfer ni'n barod. Maen nhw'n edrych ymlaen at yr amser y byddwn ni yn dod yma. Cofiwch chi ddod. I Nant Gwytheirn, i'r cyfarfodydd blynyddol, yn mis Mehefin 2015. Mi ddaw y ffurflenni allan cyn bo hir, i chi cael eu llenwi nhw a'i hanfon nhw nôl i ni. Da ni fel staff yn edrych ymlaen i'ch gweld chi. Dewch i'r Nant.